Tapi kan angku lah maningga deh, Mak. Tapi perusahaan sabun tu kan alun tahu doh. Mak, ado filem Minang ko mantap ciek, Mak, ah. Suasana kampuang Minangnyo dapek lah, Mak. Lokasi di Maninjau. Tu bahasonyo mah persis mode bahaso awak sahari-hari, Mak. Yo, a filem tu? Onde Mande, Mak. Onde-onde? Ambiak kue ado? Ya, onde-onde, Onde Mande. Oh, Onde Mande. Tu di layar tancap ma nonton dek tu? Ma ado layar tancap kini lai, gah. Mak kecekan zaman Mak mudo lai, gah. Modern kini mah. Wak nontonnyo di Prime Video namo, Mak, aplikasinyo. Yo, download lah. Penasaran lah Mak nak nonton, ha. Yo ndak den teh, Mak, ah. Bali paket ni, paket ndak ado, Mak. Yo mintak pitih tiok sabanta se mah. Wah. Wah, yo lah jadi ang bali paket. Alah, ko lah sudah download ko, Prime Video. Ha, tingga nonton. Sok lain, Mak. Iyolah, tonok lai. Wah, nampak, Mak. Maninjau kan? Iyo, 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 iyo. Ah, tu bako mati siapa yang? Pak, awak ka manonton? Abih baterai, Mak. Ndak ang cas HP ang tadi tu? Apo lah dah mancas. Kuah, download se lah ka HP Amak, ko HP Amak lai panuah baterai ngah.